Nanglitum la, nelitum la pini pherangke aphan kehang aputhak nangthan pachinidunji ma? Oh, nangpachinidunji pulo hala, neli ho kusor ayam dambomlo. Oh. India hall pen ta neli kachohanglo, nanglitum aphan nangchorulo. Pini laso alam nangpachethang pithap si neli nangchohanglo. Neli document do-an seta auto pen hadak Soraya pen nangdunbomlo. Anke ladak forest ahem along suntuk. Amat la auto ami alongsi neli bag thapthotlo, anke document an ta hadaksi dolaplo. Lasi la media atum aphan an ta nangpachethangnon, anke la nang majok le humri pon, ma dak auto pen along en pon long pu seta. Majok ta dak nephan nanghumri tha, dak Lokbok Tisso arong. Anke mo longchit abang aling do seta, ladak mo soiling le nangchehumri achoklo. Ako hala account number ta la ne pinan account number along abangke la netum use bom aphone number along nangkorden dak nangle-ikpo netum aphan. Oh, phone number abang hala account number along tame dak do. Oh, hala Aadhaar card along number an abangke hadak nangkor seta nanglele, halaso SIM abangke thi-ik-etlo. Oh. Lasi laso document nang Labangso auto ke nanglitum la Sarihajan pensi kevang ma mate la na pensi nangtum kevang ke, oh, dak kevang? Sarihajan pensi vangbom. Sarihajan pensi vangbom. Nelitum chohanglo. Anke laso auto kedamji pu abangke konat-anlo? Kedamji pu abang neli ta chorjujedetlo. Oh. Seta Dillai pen alangtum phone chekorlo. Dillai an nangkeleji kali. Mo soiling ta nanglele lang pulo, alangtum Lekthe arong nangle dokdok along phone chebon cheklo. Hala ajirpo atum alangtum chethan bom ala. Ajirpo pen kechekor kachingki ke. Amat laso pen bon cheklo. Amat neli pei abangke sunlo. Anke neli pei ta do. Nanglitum la documents ke nangtum la nangvet ma mate nangli hem asor pen banghini lo? Neli chor pen neli pinan banghini ni document lo. Voter ID, Aadhaar card. PAN card, voter ID, anke la ration card an ta hadaksi dolaplo. Anke chebonai nang pu ta neli hem asor ke. Nelitum ke ari keng tekok jok, chongdat ta thekthe, chotro ta thekthe, lasi chebonai lemdet ta poisa ave, poisa lo ti, lasi nanglitum aphan nangchoningrilo media hoi aphan ta, lasi. Nangchoningridetlo. Tangte nang la nanglitum phone number abang te chethan detnon la, nanglitum humri aphan. 970780, anke 7280. Oh, la nangli men nangchethan tha? Mohen Bey. Mohen Bey, anke la. Neli pinan lo, neli chor lo. Oh. Laso account ke non hesi khuli, laso account number along le nangkorlo te nanglepo phone number abangke. Apor abangke ko-an apor alom lo? Apor abang 11 baje alom lo. Nelitum Sarihajan ma nangko. Nanglitum laso auto along atum chiridunlo ma, bor-ilo ma laso auto aphan? Mane, bang gari dunlo, anke dak forest ahem pen dak hedi pen ke alanglitum ta bhara nang-en-ipin, nephan nangkejinso ong ma nangdunnoi pulo, nelitum chirinlo, ako dak an suntuk chirilaplo, la hedi pi bojar an auto RVRA ta chirilap, ako Dillai damthulo bang auto riya ponsi hadak Dillai gate along ta RVRA auto ta chelanglap ta kali. Na auto number son nangning doji ma? He, neli auto ke arleng ma kar pini akaprek? Arleng ke arleng, arleng ajarong si pu kachevek ho. Arleng ajarong si chevek. Ta ke TRCC amonit ta chepang-e-o-e. Oh, mane auto, mane amonit abang koson jalo the-o. Oh, pu thibong ma en thebong ya. Risomar lang ma mate sarmar son ya kethek. Sarmar lo. Sarmar lo di. Sarmar je ya. Oh. Si just ta nangbor-i pitha, long abang aling pon abang aling sitame dak nangchihumri non, mo soiling nanghumri non, ladak nangthonkok tame, mate dukan nangbiangkok, majok adocument tame pitha. Dak Ruplan Tissopi pulo neli men ke, ke ne pinan men ke Mohen Bey pulo. Neli ke Lokbok Tisso arong asor do. Moiso Keling di? Moiso Keling. Choklo.